Ахь дийнахь саррат магнитофон йиллина: «Доброе утро, доброе утро, вайн де дика хила, Ӏуьйре дика хила», – боху бахарх, цуьнан цхьа а ял-мел бац. Керста нахера перевод дина схьаэцна ду и. ШолгӀа, и ма-ала аьлла ду Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏарбаша бусалба дин иман диллале, цара «Ӏим сабахьан, Ӏим масаан» олуш хилла. Ӏуьйре дика хила хьан, суьйре дика хила хьан. И ма-ала, Дала вайга «Ассаламу Ӏалайкум» ала боху аьлла. И схьаэцар муха ду, и салам юха хьаэцар? «Ва Ӏалайкум салам» аьлла, оццул дала деза, лакхий тӀехдалар мел бу хьуна. «Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀ». Ахь «ва баракатухӀу» тӀе а тоьхчи, 30 сов ял ю хьуна. ТӀаккха хьуна уггара безам хилларг хьан хӀусамнана, хьан йоӀ, хьан йиша, хьан нана. Цаьрга а ца делла салам хьанна лур дара вай? Хьайн доьзалхочуьнга ца делла хьаьнга лур дара ахь, и безам хила безаш болу? Вайна юккъехь ялсамане яккхийчу некъ и хилча, и безам вай кхио безар бацара, хӀунда ца ло вай салам? Хьажал, иза гӀиллакхах довла ца лаьа вайна, и гӀиллакх ду тардина вайна. И гӀиллакх ду моттийна. Дац шуна иза, юкъадаьхна хӀуманаш ду уьш. ХӀилланца тилийна ду вай. ХӀилланца тилийна ду. ХӀинца и салам ма дала эца. Эца и тӀелоций вай? И махьалли вайна юкъехь ду шуна. И жаллаш ду. И дешна долчунна хаар ду. Хьайн дош ма дицделахь. И Ӏешор шира вац, тхойжи Бухарехь вара, тхош хаваж бавда зиярте. И узбекийн зударий салам луш барх бош нахе. Эце, цара вара, цара вара. И салам схьаэцчо бохург хӀун ду алахь тхоьга? Салам дӀаделлачун. Хьуна хилла Делера салам. Хьуна хилла.